Che chiave, chiave, stai vedendo? Cammeletto, chi hai, opa? Non saccio, beh! Ah, ah, che fu, Cammeletto? A cos'è te cagli, opa? E che ne saccio, beh? All'improvviso partono! Ah, tesoro! Scusa, Cammeletto, gli mi vinne spontaneo. Io fiero, ma da che fai? Chiamo un dottore ammazza devi. E qui è chisso? Ah va, che tu che sta qua sopra. Ah, sì, vero, vero, vero. Dottore Ammazzadevi? Dottore Ammazzadevi? Chi è? Chi è? Ah, io sono il dottore! Io, io, Piano, io, io, Bianchino. io, io, fietto! Gli scendisse subito per favore, che c'è mio figliuzzo Cammelino, che io bi, bi, Biretto. No, biretto, bi problema! Arrivo, arrivo. Qual è il problema? Oh, Cammeletto, ma come ti permetti di fare queste porcherie al tuo caro dottore? Scusi, dottore, gli, gli per questo l'abbiamo chiamato. Gli Cammeletto, modestamente a parte, gli scappano questi petite. Gli, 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 gli per questo siamo tanto gli troppone preoccupati per lui. A tesoro! Ho capito, nulla di grave, è solo un fatto di nervosismo. Dategli queste pillole e tra poco tutto finirà. Bastoso! Grazie! Prego! Scusi! Tornerò! Cammeletto, mi raccomando, stai tranquillo, ci vediamo più Hai tardi. visto, ma tu a stare tranquillo. Hai visto che bello dottore che ti rese sti pinnoli? Ah, Ora scommetto che ti senti meglio. Ah, Non saccio, vabbè, che le cose peggiorano! E chiamiamo dottore un'altra volta. ah, dottore Ammazzadevi! Dottore Ammazzadevi! Sì, e chi è doppato chisso? Oh, scendisse che cammeletto, peggiorò! Ah, ma com'è possibile? Vediamo. Minchia, Scusate, ma non vi preoccupate, è solo un fatto di nervosismo. Tieni queste pillole che mi sono arrivate fresche fresche dalla Germania. Prendine subito 5 e dopo mi farai sapere. Ma mi raccomando, devi stare tranquillo. Ci vediamo dopo. Concettina, Concettina! A mia, sto dottore ammazza deve! Non mi va tanto per genio! Via, oh, ma cosa di impazzire? Ah, Cammeletto! Cammeletto! Ah, Cammeletto! Cammeletto! Minchia, ma mi sta facendo venere insulti magari a mia, Cammeletto! Ma come ha detto il dottore, devi stare tranquillo, papà, ho capisti? Ah! Ah! Minchia, peggiorò! Ah, ah! Dottore ammazza Devi? Dottore ammazza Devi? Minchia, chissà da quando n'ha ammazzata Devi? Ma quando è stisanesto? Chissà non vuole fare morire, magari annoiamoci! Dottore ammazza Devi! Arrivo, arrivo. Come va? Tutto bene? Ah, ah, guarda, dottore! Non si anda che caffè a bottello! U caruso, a prima si cagaria, a poi si pisciolia, a poi si merdolia, a poi si cagazzaria! Caffè tutta a merda! Sogna a mezza merda, dottore! U capio! E lei mi dice come va! Non si preoccupi. Lei non si preoccupi. Il caso non è grave, eh? Non saccio, dottore, non stai capendo più niente! Mi cago! Mi piscio! E tu usci! Ma sogno tranquillo! Papà, tu come sei?